Sa mga pangyenot na bareta, implementasyon kan SIM card registration mapuunang ngunya na bulan. 11 milyon pisong kantidad din shabu na kumpiskar sa operasyon sa Camarines Norte. Lalaki kritikal kan madiskwido sa daraga. Asinpiling persons with disability sa Camarines Sur natauwan in wheelchair kan ako Bicol Party List. Maray na hapon, Miyerkules, Disyembre 21 taong 2022. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Implementasyon kan SIM card registration mapuuna sa Disyembre 27. Ang mga dapat aramon sa nasabing lay, aramon sa report ni Mariel Lorenzana. Ikinaugma kan 56 anyos sa Nanay Marilucan Barangay Bunga, Legazpi City na obligado na nanggad ang kagabsa na iparehistro ang kanya-kanyang SIM card number. Sabi niya, uyo nanggad siya kay iniurog pang igwa siyang pigaha dita na aki. Sa panahon da kaya ngunyan rampante na ang mga kawatan. Since na this is only for sa online registration, very easy. Kaya sana gabos na mga taga Bicol suportaran ini piga nindot. Paborman, alagad para kay Bem kan Rapo-Rapo Albay, dakulang agyat sa iya ang online SIM card registration, urog pang maluya ang signal sa isla. So wala naman po kitang maginibo kung iyo po ang nguya kang obligado po kitang kung di kita mag-register, made-deactivate kita. So kaya po magsunod na sana kung ano-ano obligado baga kita. Magiging epektibo ang Subscriber Identity Module o SIM card registration sa maabot na Disyembre 27. Susug ini sa ipinaluwas na Implementing Rules and Regulations o IRR ka National Telecommunications Commission ka nakaaging Lunes, Disyembre 12. Sigun kay Attorney Judy Ann Belanghel ka National Telecommunications Commission Bicol, obheto kan SIM card Registration Act na masolusyonan ang mga nabibiktima ng text as in online scams. Magigirumdoman, Oktubre 10 kan opisyal na maipasara sa Senado ang Republic Act No. 11934 o SIM Card Registration Act matapos sa pirmahan ini ni Presidente Bongbong Marcos Jr. The telcos are mandated na dapat absolutely confidential yung lahat ng mga personal information or data na mabibigay mo. So secure dapat ang platform or website, and yung mga binibigay mong data, mga personal information is absolutely confidential naman. Katakod ka ini, deactivated naman ang gabos na ipapabakal na SIM cards poon Disyembre 27. Day ini magagamit sundo da ina ipaparehistro sa laog din 180 aldaw. Mantang ang mga dati ng SIM card users, otomatikong madi-deactivate ang numero in kaso na magpalyar na makapagparehistro sa nasambit man na peryodo. Sa mga malalayo din na lugar, yung mga walang internet or mahina, there would be etong mga registration sites na i-establish siya. So we are NTC is given the telcos pala within 60 days para itong mga assisted registration i-establish siya para ma-assisto yung mga kapatid natin na hindi marunong mag-access ng internet or mahina or ang gamit lang is yung keypad. So pwede doon po ang i-avail yun ng public. Tinawan doon man ni Belanghel na sa pagpaparehistro, ang mismong link na itatao kan mga service providers si rin kan Globe as in Smart ang kaipuhan na sunodon. Maghalat na sa nasubuot kan mismong text as in link na ipapadara kan service provider. Mayo man na bayad sa pagpaparehistro huli ta online man sana ini. Etong SIM Registration Act kasi is one of the important measures para matigil, masugpo itong mga krimen na ginagamit is mga SIM card natin, mga numero natin, makapangbiktima or makahingi ng pera. So, di ba for the last months, maraming mga scams na mga lumabas. Ang kasi doon is hindi irehistrado ang mga cellphones.
Mientras tanto, in kaso man na may naging pagbalgar sa SIM card registration ang mga service provider o kaya naman may peking impormasyon na ikinaag-an sarong individual sa iyang pagpaparehistro, papagmultahon ini nin 100,000 sundo 300,000 pesos. Asin pwede man na makulong nin 6 na bulan sundo 2 taon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. 11 milyon pisong kantidad nin pigtutubudang shabu na kumpiskar sa nagpositibong operasyon sa Camarines Norte. May report si Nomer Corporal. Arestado ang duwang tulak ning droga sa pigkasarnahe impact operation against illegal drugs na pinanginota ni Police Lieutenant Colonel Charles De Leon kan Provincial Intervention Unit Camarines Norte, katuwang ang Talisay Municipal Police Station as in First Provincial Mobile Force Company. Pasado alas 6 kasubanggi sa sarong kakanan sa Purok 3 Rada Street, Barangay Poblasyon, Talisay, Camarines Norte. Sa impormasyon, edad 26 anyos asin 36 anyos ang mga sospek, nagikang Cavite asin Lucena City. Na-recover sa posisyon kan mga sospek ang 500 pesos asin 69,000 pesos na budel money. Sarong pidasong dakulang pakete na may laog na pigtutubudang shabu. Medium size na pakete na may laog man na pigtutubudang shabu. Mantang nakumpiskar pa sa sarong sospek, ang sarong dakulang plastic ng yelo na may laog man na pigtutubudang shabu. Kung sain, maabot sa 170 gramong droga asin maabot sa 1,156,000 pesos ang street value. Sa impormasyon na nakalap ng ating mga kapulisan, ang dalawa ay galing ng Dalahican, Lucena City, yung isang babae, at yung isa ay galing Dasmariñas, Cavite, yung lalaki. At nagkita sila sa Lucena at magkasabay na pumunta dito. Sa presente, nasa kustodiya na kang Talisay MPS ang mga sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So ngayon lang sila na-identify na pumasok dito sa area para magbenta. So wala kaming record. Ngayon ang categorize namin siya as newly identified personalities. Ininsa mo niyan sa pinakadakulan na operation mo niya na bulan kang Disyembre. Pagsisyerto kang otoridad, day sindamauntok sa pagkondukta ng mga operasyon, ngani dagos ng matuldukan ang paglakop kang illegal na droga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Babaying mga ngaki na stranded huli kan pag-uuran asin pagbabaha sa Lagunoy, Camarines Sur. May report sila Arnie Miranda. Gamit ang sarong sadit na agyana, nagturuwang ang personahes kan Lagunoy Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga ni matabangan ang sarong umakio na babayi na makapasiring sa ospital. Sigun kay Romel Batanes kan MDRMO Lagunoy, dipisil sa mga residentes na makabalyo sa tulay na sakop kan Barangay Dahat, Lagunoy, Camarines Sur. Huli kaya kan daing untok na pag-uuran, dagos na ining naraot. Ang rason kung ano talaga ba si approach kang tulay dahil po ito naman sa daing pundong uran na halos sa pirang aldaw. So ito po ang rason kaya na gaba. Binistuan umakio na babayi na si Diana Rose Ortua kan gubat parehong banwaan na tulos na naidara sa ospital kan nasabing opisina. Mientras tanto, susog sa datos kan MDRMO Lagunoy, total na 41 pamilya o 135 individual na ang ipig-ibakwar huli kan mga pagbabaha na kausa kan sunod-sunod na pag-uuran. Asin hasta sa presente, ang nasa evacuation center pa. Kami po ini rescue operations, ini untoward incident, kabos po ng mga nangaipo, kami po mina-responde. Sabi ko na nga ni, one call away, yaw pa kami duman sa area. Sa ibong kan pagmaray na kan panahon ngunya na aldaw, patanid na sana kan MDRMO Lagunoy, maging rigmat man giraray o rugpang malumoy pa ang daga. Kaya iyaon pa ang posibilidad nin mga pagrasay. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Lalaki kritikal kan madiskwido sa daraga. Asin piling persons with disabilities sa Camarines Sur natawan in wheelchair kan ako Bicol Party List. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay,
known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Lalaki kritikal kan mawaranin kontrol sa pigmamanehong motorsiklo sa banwaan nin Daraga. May report si Nomer Corporal. Sa mga litratong ini, mahiling sa gilid tinampong sakop kang barangay Tabon-Tabon Daraga Albay ang nakabulag taasin duguan na 25 anyos sa Sininyo Lorejo, pasado 2:00 kasubong maagahon. Sigun kay Police Staff Sergeant Marian Jes Rico, kan Daraga Municipal Police Station, mantang pigbabaybay kang biktima ang nasambit na tinampo, pauli sa saindang residensya sa Barangay Esperanza, Pilar, Sorsogon. Puminalyar ang pigmamanehong motorsiklo kang biktima na nauli sa pagkakadiskwido. Nag-sway po ini, nagkaigwa po kay mechanical failure ang sa iyang motor, asin dahil niya na control, kaya buminangga siya sa gilid na porsyon kan tinampo. Suminapo ning seryosong lugad sa payo asin hawak ang biktima. Dugang pa ni Rico, mayong sulot na helmet ang biktima kan mangyari ang insidente. Bako po human failure, nakainom, pipirot, kumbaga pagal, so iba, so reckless man na pagpapadalagan, makaskas ang sa endang pagpadalagan. Kayo po yan na makakausakan sa tuyang mga self-accident. Idagdag ta po dyan so sa tuyang mga tinampo na may mga ongoing na road blocking project. Tulos man na naidalagan sa ospital ang biktima, alagad sa presente, critical pa ang kondisyon kay ni. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. DSWD padagos sa pagtaong asistensya sa mga naapektaran, huli kan daing untok na pag-uuran na hasta sa presente ang nasa evacuation centers pa. May report sila Arnie Miranda. Sa ibong kan pagrahay kan panahon, mantinidong nasa evacuation centers ang maabot 4,000 na persona o lampas 900 na pamilya. Epekto pa manliwat kan mayong patod na pag-uran kan mga nakaaging aldaw. Huli kay ni, padagos pa manliwat sa pagtaon nin ayuda ang DSWD Bicol. Sa impormasyon, nasa 619 ng family food packs ang naidistribute sa mga banwaan sa Camarines Sur, Camarines Norte, asin Sorsogon. Pangpungan kaming tighahilat na request kang Lagunay sa Camarines Sur na aside po kaya sa nasa evacuation center, igawan din po sindang mga na-isolate na mga barangays, lalong-lalo din sa coastal. Opo.
na pinahagadan ng mga Pilipinas Manila Assistance. Naghahanap lang po kami sa indang although nag-resort na po sila, probably ngayon na week makakaupa po kami ng assistance. 500 na family food packs naman ang pigdistribuir sa probinsya nin Catanduanes. Mientras tanto, dagos man pigbiklad kan opisyal na may mga nakanda pasindang food packs in kaso dai pa makabalikan mga nag-evakwar sa saindang mga residensya. Remedial command po gabos rin nag-become, continuous pa rin po ang sambayang monitoring ang status ng mga sa na probinsya sa pinanapektuhan ng pagbaha, lalo na rin yung mga na-displaced na family. And of course, ang DSWD po ay piling po nakahanda na magpa-OPS sila kasi assistensya, whether food or non-food. No? So, aside po sa iyan, gusto po na sisinipan po rin ipasabot sa at sa po yung mga komunidad na pwede po pa rin sila maghanda. No? Apwera sa food packs, may pigdistribuir man na hygiene kits ang DSWD. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda. Piling persons with disabilities sa Camarines Sur natauwanin libreng wheelchair kanako Bicol Party List. Ang detalye sa istorya ni Maria Lorenzana. Dahil naging ulang sa Ako Bicol Party List ang makukusog na pag-ora na na-eksperyensya kasuudma sa probinsya ni Camarines Sur, ngani dahil idagos ang wheelchair distribution sa 5 napili nindang benepisyaryo. Saro sa mga benepisyaryo si Tatay Alexander kan Zone 6 Barangay May Anaw, Tigaon, Camarines Sur. Riparo nanggad kay Tatay Alexander ang 10 kaugmahan. Dagos na kayang narealisar ang sa iyang kamawotan na maribayan na ang lumang wheelchair kan sa iyang 16 anyos na aking si Randall na may cerebral palsy as in may congenital disease cataract. Talagang dakulawan pong mari ng pasalamat ni sa nakigo pong wheelchair ang aki ko sa dakula pong kaugman ning maray lalo na tinaupo ni sa mo ngayon nakapaskuhan kang Ako Bicol Party List po. Dakulawan pong tabang sa iya ta. Nahira ko po talaga di sa aki ko ta. Nahiling mo po ni dong kamtahan kang wheelchair ko ta. Delikado po talaga. Amay na regalo man ngunya nakapaskuhan para kay Nanay Maria Corazon kan Barangay Pequeña, Naga City ang naresibing wheelchair hali sa partido. Dakulang katabangan da kaya ini para sa iyang agom na na-stroke, 3 taon na ang nakakaagi. Saro na po yan sa dakulang tabang, sa pagpa-check up. Pangduwa po yan pong pag malakaw-lakaw, pag iyan pwede may man siyang iluwas-luwas. Halos din na po siya nagluluwas harong, pero minang araw kayang kasi... Antes ang distribution, pigiyahan ang mga benepisyaryo sa tamang pagbilog kan wheelchair. Para kay Minalabak Municipal Councilor Crisanto Bersabe, dakulang bagay nanggad ang ipigdistribute na wheelchairs kan partido. Syerto da kayang mapagyan ini sa buhay kan mga benepisyaryo. Tunay na kasurog na katabang pa ang Ako Bicol Party List kasi sa napakatagal na panahon sa mga nakalipas na taon pamula noon hanggang ngayon subok na ang pag-alalay at pag-asikaso pagtulong ho ng Ako Bicol Party List. Kaya kami dito sa bayan ho ng Minalabak once again sa pamamagitan ho ng Ako Bicol Party List, eto na naman, natulungan na naman kami yung Sigon kay Ako Bicol Provincial Coordinator Bong Magtanong, gikan sa Tigaon, Gowa, Minalabak asin syudad ni Naga ang sa indang mga benepisyaryo. Parte ang programa sa tabang sa karahayan kan Ako Bicol Party List. I'm very glad na ang Kamsur po natauan ning arog po kaning benepisyo para po sa mga kairibahan ko digdi sa probinsya, lalo na po ini may mga hilang. So ang mga cases po ninda halos so iba old age, so iba naman talaga may mga acute rheumatoid arthritis, may cerebral palsy like intigawon, nahiling. Sigon kay Sally Luces, katuwang nindadigdi ang free wheelchair mission, asin Children International Bicol Incorporated. Ini naman ang ikaduwang probinsya sa Bicol na natauwan ng libreng wheelchairs. Yan, isa yan sa mga gustong tulungan ni Congressman Saldico, ni Kong Jill, na makatulong ng malaki sa ating mga kababayan. Especially itong mga far-flung areas. Dito sa Camarines Sur, ilang barangay din ang pinuntahan natin. Mientras tanto, nakatalaan na bisitaon kan partido ang banwaan kan Kapalonga, Rinconada asin Kamaligan ngunya na simana. Nga ni ipanaoman ang siring na asistensya sa tulong na pili digding benepisyaryo. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Asinianan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Hapat na aldaw na sana, Pasko na.
Ako si Jen Nunez. Salamat!